Жокускай тагар үлдүк халлантан айдырлак жөгөй оголра. Ким коракка итинник аттак саңа ураты тутуң холдан туризм сайдытыгар төхү болуга. Булакан артабияк бехис түгүлүн болар биеннале итинен оңголлар. Бехис анда жутагы саха аныгы искусствотун биеналита BY-16 ден аттак өссө былырын 2-нче 17 халлакка үлөтүн сагалабыта. Этих бүтүн багарабыт бу 2-нче 16 халлакка Национальный художественный музей Сайдытын фонда, да? Фонд президентских грантов Сюен, бо грант Чачичинен, сака художниктарын, ону тене ыңрылак художниктар үлелере Чукускай коракка турохтара. Үрдік айылыртан айдырылақ, үйір сылғыны жүйер үйлі аптыра Калуға обылағығар арт паркан түріттәбет Николай Полискай. Кен үлелері айылға материалыттарын холы бұттар, онына ағас қалланандығыр балылар. Білген таланына кейі қамандата бірейегі олыққа келеріге көкті ақтық тұрында. Аптыр толқы дұрындан манна сүйінен сылғы, оң холуға. Ата бұ, құлығыныкта кәлендер, көмек айджандар үлелі жабыт. Потом бір күшін бұ манна хәңәрін үлелі әпеттен Tamandık onhokta kanı da, tabu bir ayda da kanı bu kadar hınçık toh yakabı. Hiri doydunu bir ayda kereyen, bir pay kıymandı köbbetak doktorun anında da. Ülelerin anında bud, üyet talağına uğrayca bud. Tamandı bir degen, şu ge? Şu bay üyet, bu borusu bay materyalını, şu bay figurallar takan kalelere, geyni üyetler. Жөгөй оғылырын ұтық көстейті народ бая кен тұттута болуға. Онтан Владимировқа бе хөліге үгі сылжет түмсер туризм түлігетінен білден барыға. Мантан Джон Мұстан арас көрсіхілері семинардары ұтыға. Айар тәрәхінлері көғілуға. Евгений Тайтонов, Галина Кутугудова, Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Джукускай.